Ega nagu silmad ei kipita. Taavi treener. Ei võta vastagi. Ära löönud. Noh, mängisin 5-3 võiduga. Üldjoontes jään mänguga suht rahule, kuigi 2-2 väravat oleks võinud olla jätmata. Tuleb au anda vastastele. Kolmas värav oli väga meistrikult löödud. Kuid samas meie poisid Rando ja Raido tegid väga head tööd. Lisaks jäid hästi silma Epner ja Toomas Kelo. Üldjoontes hoeg positiivselt lõpetatud. Loodame järgmine aasta paremini esineda. Aitäh teile! Yeah. Thanks.